JAC Sagol Mangna Kaukiba Punguntra Taruki General Strike na Police ki action da Miyoi Ama Sokle Kongjang da Saruk Yakiba Miyoi ani Police na Fajin Kre Miyam ki Mahusagi Pulsida Chauna Kaiba Pikre Janata Dal United ki Anauba Office Mangasi New Chekon da Hangdokre Inner Line Premises Samamadi Manipur Sports University Yauna Laikhai Tadaba issue sing JDU na Parliament Talagani Hairi Tongan ba lupkunna sinduna Manipur da thokliba nupi angang singi mathakta chathaba miyot pinegi thokdok sing thingna ba taksilladuna ngasi miyam ki oiba khongjat ama chatre mayam ba khurumjari dom neng biri bisi impact news ni ai pinki okram na hoji pungja sifau bigi maroi ba pau sing miyam da pizari JAC against unnatural shifting of district hospital Imphal East Sagol Mangna Kaukiba Punguntra Taruki General Strike Nangasi Nini Chanba Numita Aroi Banumita Sida Police Amadi General Strike Sagot Pasinga Mafam Kayada Mugna Kre Police ke tear gas cell na pan badagi miyoi ama sokle nupi khongjangloy ani police na fagat kre police ki tear gas na pan na sokraba miyoi adugi maming moirang them nauthi chahi kuntra manga kaibi yaibi lendagini mahak police ki tear gas na faiganda pan badagi sokhibani police na fakiba nupi protester ani adugi maming hauzik faubagi oina chapchana khangbangamdri JAC ki general strike sagatuna miyamna lambi da tholaktuna achat awong sing thenki mafam kayada uwa Paisinduna tire mai thaki Kundrak Pamamadi Kurai Assembly Constituency ki mafam kayada General Strike asina miyam gi mahusa ke punsida changna kaiba piki Imphal Cycle Lambi Sagol Mang Bazar Kaibi Taret Khul Amadi Haikak Mapana Chingba General Strike Sagot Pasingna Lambi Thinki Gari Changhan Kide Kurai Assembly Constituency ki miyam nasu JAC ki General Strike asi sagotuna Imphal Ukrul Thinki Lamlong Bazar Kuntak Lansing ki dukan amata thong hangan khide nakalama romda JAC ki convener Lausingan thoibana JAC na changsiliba khongjang asida lengak asina kari suna chungde atopa loop organization singna tauba ban singde di lengak asina athubada waroi sing purakna na bahonai haina penda bafongdoki JAC na makhatana Lamlong Kurai Amadi Cycle Assembly Constituency ki miyamna mateng pangbiduna JAC na taliba demand asi fangdri fauba changsin minasi haina appeal tauki JAC ki khongjang da saruk yakiba nupi protester ani police na fakiba du condition amata yaudana thadok piro haina convener asina appeal tauri JAC na changsiliba general strike ki khongjang asi ngasi numidang wairam pung mangada loisin kre Atopa Sangstan Kayana, the association Kayana, Koropakanda, Band Asi, Mokoi Nomada, Adum Wari Sanaraga, Dum Lucian Nakibani, Sogomang District Hospital, Home Kibiyaro, have visiting a Sipauda, Aikoida, Karigumba, Unaraga, Wariwatai, Sabagi, Kudung Saba, PBD, Wariwatai Sadana, Aikoi, Solution Poropayaro, Nasipauda, response as PB, the Maram or Kanda, Haribakan Dressingi, Public Mayama Sigi, Aikoi, Sazung Nizeraga, Choba Mipamaka Pangtok Saraga. Sigumlaba Makhataba Ekoi Kongjangasi Ekoi Sanctionanabagi Gamen Prazadagi Ekoi Sahajong Nijeragani Awaba Mayama seeing Biraga Lady Belangak Asina Atu Matam the Warishin Pubida U. District Hospital at the Patopo Hospital Janata Dal United Manipur State Unit ke Anauba Office amanga senior check on the Hangdokre Thauramadu the Inner Line Permit System amadi Manipur Sports University yauna state asigi lekhai ta da be issue sing Janata Dal United na Parliament pukhalagani miyam gi apamba fangnana bahonagani haina JDU gi National Secretary General KC Tiagi na Fongdoki ngasi achamba thauramama galonana party gi Anauba Office Hangdokpa ki Thauramadu da National General Secretary amadi party asigi North is in charge Harivansh Narayan, National General Secretary, Afaq Ahmad Khan, People Democratic Alliance of Nagaland ki member, Y. Mohobemo Humso, JDU Manipur State ki President, Hangka Pau, Taithul Yauna, Party asigi member Kayana Sarukyaki. Nakalama Romda Lakadoriba Lok Sabha Mikhal Yauna, Mikhal Pumbada Party asigi candidate Thadok Lagani Haina Sulauk Thokre, Paumi Singh Unabama da JDU gi National Secretary General KC Tiagi na hai, Manipur yauna North East ta Lairiba Miyam gi Aningba Apamba Kaya National Party na Tabidri Loina na Regional Party Singh na Su State Singh asigi issue Singh asi Delhi yauna Pubangamdri, JDU na Regional issue Singh asi Delhi yauna Pugani Loina na Miyam gi Apamba Aningba Fangana na Bahona Gani Haina, Mahak na Fongdoki.
mahakna makha taraduna black law haina khangnariba aspa state asidagi lokthoknanaba honagani mayai ka bachinjak yonba amadi chaba singi mathakta akanbe action logadabani state asida public distribution system da asoiba lairi beneficiary singda central sponsor scheme singi kanaba fangdriba asi hauzik lairi balengak asina athuba matamda honaduna fanganana ba honagadabani haina national secretary general asina cheksinwa thamki. The national party has failed to fulfill, and the regional party they have not taken up the issues effectively. JDU will work and function as the bridge between the aspirations of Manipuri people and the coordination with the Delhi. Here is a NDA government we welcome, but we hope also that it must act, it must function differently from the Congress government. There should be a distinction between an NDA government and a UPA government. It must not act, it must not behave like the previous government. Manipur da thokliba nupi angang singbu ot nebegi thokdok sing thingnana ba ngasi miyamgi oiba khongchat ama chatkre nupi kaya su yawna chatkhiba khongchat adu United NGOs Mission Manipur Women Action Development Women Empowerment for Justice amasung Center for Women Development na chingba lupkun na sinduna pangthokibani maikai kaya dagi lakpa masing yamlaba miyamna saruk yaraduna chinga makha oinam lerak community hall dagi haukiba khongchat asina pisum thong hawba marak fauduna laklaga hairangoi thong Taraklaga mafam aduda mifam ama pangthoki mifam aduda masak naiba miyoi kaya saruk yaduna nupi angang singda chathariba miyot minai gi matangda wangangki loinana khongchat asigi matangda Women Action Development gi volunteer Kimboy Haukipna lamdam asigi nupi angang singda chathariba miyot minai asi nongma nongmagi hengalakli masi thingnana ba hotnabada ching amadi tamgi miyamna amata oina khongjang changsin minana ba matam oire wangangduna Ngangdana tumina laisinbaki matam natre akanba kholaw lawduna lengak asigi manakong yauhanduna thabak tawnaba tangai fade haiki. Number of crime against women and children as duki matik hengat pase ekoi tumina leima matam natre ekoi silent oiba matam natre ekoi na hanjen na smai na meeting phom matungda ekoi say we need to speak out Akoi se lau thok taragadi chingmi tammi zat bizat khaidana akoi problem chap manana thiengna min bani aduna akoi se kholau lau da ba yadre pullaga akoi na government se hojik pare ba sarkar se da khanghan taragadi crime se leparoi nomit khoding adugi matik adom hengat laga leigani hojik pending case mayam lei Thanga rape case ta chenaba sing fanana bahona bada BJP gi Vice President Oriba M Ashwini Kumar na athing bapi hariba wafam adu yumfam yaudaba aranba wafam ni haina Ashwini Kumar masana sengdokre loinana mahakpu mingchat thinana ba hona bada natana BJP bu mingchat thinana ba hona rakliba miyoi singi mathakta logi oiba action lokhanana ba Party ki luching basinga tanaragani haina mahakna fongdokre ngasi ni taipa chu thekta leiba BJP ki office ta paumi sing unabada M Ashwini Kumar na February ki tang 12 ida thokiba thodok adu yamna laibak thibani adubu thodok adu da chenaba sing thodok adu hek thokpa nongan baga mari leinaba authority singna phagatuna logi oiba thabak chathaduna leiribani adubu thodok thokraba matung tha ani ohum leiraga chenabani haiba miyoi ani amasu police na fanana bohonaki chenariba miyoi ani adugi manungda mahakka mari mata thokpa ama yawi adubu makhoibu police na fanana bohonabada athingba ayetpa amata pikiba leite haina Ashwini Kumar na haiki February tangtaron thokra matung ikui kidana karani manung adu da dum law enforcing agency police na mari lenaba main accused and ko accused ani far na investigation phajana sathri adu matung tarakpada tha amma makhai ani meada mu atopa ko accused ani ma mu yawi haidana hari ani manung da amade aige distant relative oiba aige brother lo thokpa ama aming yawre haiba siga aiga kari mamta mari lenate haiba case asigi langla langjin asumba puthoni bidamta mari lenaba law enforcing agency police natraga madugi judiciary na madugi tawningba tawu matamda akoi gi site Samaki site natra party ki site kari makhala mate ko influence soba ko thingan mam hong si bhabo leite rape ko mali na thokpa case amata akhogi Bharatiya Janata Party na kankhat ko wafam leite
Socialist Student Union of Manipur, Proletarian Feminist Movement Manipur (PFMM), Manipur Proletariat People's Democratic Union (MPPDU), political parties sing mihut sing loinana thanga rape case amadi thangmoiban rape case ki imung manungi mihut sing loinana Manipur Students Association of Delhi ga khusam naduna mathang thada Prime Minister da ai bacherol pisin bachakadauri loinana rape case asida January basing chairak pi nabagidamak Delhi da protest taunana balepna kre SSU MP FMM amadi MPPDU ahumna khusam naduna Manipur Press Club ta pangthokiba intellectual academician political party sing amadi CSO singi mifamna hauzik loop asina rape case ani gi watho ki matang da changsaliba khongjang asida amata oina saugat pa haina lepnare haina SSUM gi publicity and propaganda gi secretary and Tanoranjan na paumi sing da phongdokre Lamdam asigi miyam ga khusam naduna mara laiba rapist sing chairak phanganabagi dama khongjang sing asi changsin khigani haina su mahakna makha takhi Manipur da lairiba political party sing muchinga lonana Delhi da chatlaga mashat ki muchinga punsilaga ikuna Prime Minister da ai bachiron pisanba amadi tuan ba national issue oina kuna Delhi da khongjang jasinaba wari su logjare Hena Papu Chadonic State ki Thaka Mukhanaraga highly publicly Delhi the Sanaba Kuntana Silani. Manipur da lairiba laumi sing khakta ki oiba khananai nabagi mifama mangasi Bharatiya Kisan Sangh Manipur Prant na sinduna gharida laiba iskon gi complex ta pangthokre mifam asigi matang da Bharatiya Kisan Sangh Manipur Prant ki secretary Telem Dharana haikibada matam kayadagi lamdam asigi laumi sing na thengnariba khudong chadaba sing asi koknana ba pandam da hairiba mifam asi pangthokpani maru oina laumi sing na thengnariba khudong chadaba sing thengnana ba apunba loop amata Manipur da leite masi leihanduna fangfam thokpa chakthung fangduna laumi singbu pothok hena puthokna na ba hona ba haibasi tangai fadaba amani lengak na laumi singi kana nabani haidune scheme kaya paikhatlabasu kana ba ifang fangde laurok panthada mathau taba hidak langthak amadi har marang kaina fangdabagi awaba matam kaya dagi thengnaduna lakli asigumba asi leihandana na ba mifam asida warep lauduna akan ba khongjang changsilagani haiki mifam asida Manipur University ki Vice Chancellor Adya Prasad Pandey Bharatiya Kisan Sangh Delhi ki Rashtriya Sangathan Mantri Dinesh Kulkarni na chingba laumi singi maru oiba luchingba sing saruk yaki Laumi singi puthokna tawraga masi pulapna koina movement amma akoi laudragadi farmers neglected group oire haiduna khanjabagaloina madugi neglect torido madu restore tongnaba irrigation plan yawduna irrigation farmer kri chagotoino government di lauri akoi resource mobilization oiba food production mayam ji tawduna chingda kari da man da taw puthokpa yaba organic oiba posi lakpa yarbu matam ji da koino ji tuminda mana function da leibse masi khidang mana khidang singan bom darka leire en khanjabadagi laumi mayam ji hawdona ba ina sammelan ji bangthok jawani Manipur ki culture ki lamda thoidok hentokna saknaira ba W Loken Rajit Sangit Natak Academy Awardee amadi GN Dance Academy Imphal ki production unit ki in charge oirambana manung matam chadana masagi anaba manamaram oiduna lekhidabada Tapasya a Center for Performing Arts Singjamai Wang Makhetri Laikai amadi All Manipur Art and Culture Student Union na tonga na thokpa cherol singda awaba phongdorakli amadi imung manung ki awaba dasu saruk yari haina khangalakli Taret Suba Pay Commission Yauna Anganwadi Amasung Asha Workers Singi Fangfam Thokpa Incentive Sing Matik Chana Fangananaba Manipur Government Taksalagani Haina Bharatiya Mazdoor Sanghi National Organizing Secretary B. Surendranna Fongdorakli Hiramasiga Mari Lenana Ngasi Kai Sampa Thokchom Laikai Dalaiba Bharatiya Mazdoor Sanghi Office Ta Paumi Singa Unabamada B. Surendrana Fongdorakpada Manipur Haiba State asi natural resource yamna laiba agro based industry na chingba taubada yamna chanagadaba state amani lengak asina employment policy ama semduna lamdam asigi thabak fangdriba naharol sing thabak pinanaba hotnabagi matam oire haina fongdoki sinmi singi yaifanana ba hotnariba trade union asina state asigi mari leinaba minister amadi central government ta wafam asi thabak ta onthoknana ba taksingani haina fongdoraki
पाउगी मिफम अदुदा भारतीय मजदूर संघ की नेशनल एग्जीक्यूटिव मेंबर एम तोंबा सिंह संघ असिगी मणिपुर स्टेट की जनरल सेक्रेटरी की थौपुरीबा एल सनातोंबी अमसुंग अखिल भारतीय अंगनवाड़ी कर्मचारी महासंघ की जनरल सेक्रेटरी अंजलि पटेल सुसरुक याकी। We are highlighting one of the major issue of the Anganwadi workers. Anganwadi, Asha worker, midday meal worker and Sarva Shiksha Abhiyan and watershed together, it comes around 93 lakhs of very huge population. So BMS is demanding central government to enhance their wages and to provide social security for all these workers. The another issue we are actually asking the government of Manipur is about the Asha workers who are working in the health sector. The government is giving a very small, meager amount of incentives. We are asking them to enhance it. West Tripura da laiba KN Auditorium Hall da pangthokadoriba All Tripura Indigenous Students Association gi tare laksuba Foundation de gi thoramda Manipur Students Federation gi mihut sing su saruk yarugani haina mahiroi lup asigi cherol amada khangalakli amadi हारी बसिदा सरुक याबा चटपगी खोंगचत असिदगी हौदुना लुप असिगी अइखोगी खुनाई खंगमिनसी हाइबा कैंपेन की सरुक अम ओइना त्रिपुरा दा खुंदारिबा मणिपुरी डायस्पोरा सिंगना थेंगनरिबा खुदोंचादबा सिंग कोखननबा थबक पाइखतकनी हाइना मखा तारकली कंगलेपाक कैलेंडर बोर्ड की तरह सुबह फाउंडेशन डे ngasi मेजर खुलदे लेबा मणिपुर प्रेस क्लब दा पांगथोखरे थौराम अदुदा अथोइबा मिथुंगलेन की वारोल पीरेदुना IPR की डायरेक्टर आइस बालकृष्णना एस्ट्रोलॉजी अमदी कैलेंडर की हिरमदा खेतनाबा वाखलोन थादोक्तुना अमता ओइना पुनसिनना बहनअमिनसि हाइना फोंदोखी महाकना हाई खेतनाबा वाखलोन पुथोकपा असि यामना मरु ओइ अदुमकपु खेतनाबा अदुना डिसयूनिटी ओइना उहनबदी फते हाइना फोंदोखी थौराम अदुदा एस्ट्रोलॉजी की लमदा खंग हाइरबा कयाना सरुक याखी। As a human being, as a Meitei, I wish to be the Pamsabadi, Sigumba difference. Later, Puna work to ministry, let us join hands together and work together. I want that affiliation, Dharma ki oisanu, race ki oisanu, culture ki oisanu, religion ki oisanu, kaim ta lejate, I know Pamsari objective oiba achumba truth to adu khaktani maduna the truth which will describe and define our identity and our true identity adu khaktani aina pamjabasi लेबाक असिगी प्राइम मिनिस्टर ओइरंबा राजीव गांधी ना लेखिदबगी कुंतरेरक सुबा कुमोन एंटी टेररिज्म डेगी थौरम मणिपुर प्रदेश कांग्रेस कमिटी MPCC ना सिंधुना हायेंग मेगी तांग कुनमाथोइदा इम्फाल की बीटी रोड ता लेबा कांग्रेस भवन दा पांगथोकलगनी हाइना चेरोल अमदा खंगलकली अमदी मसिदा मियामना सरुक याबियु हाइरी कुमजा लिसिंग अमगा चमापन निफुमरीदा बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चना लेबा माइबम लोट पचिंगदा जापानीज अमदी ब्रिटिश की अलाइड फोर्स का नुमित तरे निचुपना लान सोकनखिबा थौदोक पुनिंग सिंबगी थौरम अमंगसी पांगथोखरे हाइरिबा लान अदुदा लेखिद्रबा सिंगी मफमदा इकाई खुमनब उत्पा ओइना हाइकल लेका तंबगी थौरम अदु INA जापानीज रिसेप्शन एसोसिएशन सिंधुना माइबम लोट पचिंगदा पांगथोखिबनी लमदम असिगी चिंगमी तमी पुनसिननबा होटनारंबा अमदी कैथेलगी यावना लमदम असिगी वाथोक कयादा वारोइसिन पुरकनबा होटनबदा अचौबा थौदांग लौरंबी इमा मुतुम ओंबी इबेमहलना ngasi मसागी अनाबा अमदगी लेखेदबदा अपुनबा मणिपुर कनबा इमालुप अमकेलगी चेरोल अमना अवाबा फोंदोरकली मोइरांगी थोयादा ngarang thokiba laibak thiba lambigi accident amada kumbi terakhadagi moirang them ongbi vidyasini Devi Laikhidabaki Matangda ngasi Joint Action Committee Against the Treatment of Moirang Community Health Center kauba JAC ama semduna khongjang kaya changsinanaba warep laukre Moirang them ongbi Vidyasini Devina Kumbidagi Moirang chenba auto rickshaw amada pikliba tha ani khakta ngairiba machaga loinana mayumda halakpagi lambida Moirang thoya mapada I-10 car amaga thengjenabada laibak thiba thodok adu thokhibani amadi Moirang CSIC da pukhatuna Laikat naraba matungda laikidabani Masigi matangda ngasi kumbi terakha mandopta lamdam aduki miyamgi oiba mifam ama CIC gi thodok asiga chenariba doctor amadi staff sing thabaktagi lokthoknanaba Manipur government ta haizaba laibak thiba thodok aduda
Hinghoriba tha ani khakta ngariba angang adu lengakna mateng pangbiba Moirang Community Health Center da ambulance amadi oxygen marang kaina fanghanba asina chingba warep kaya lauki JAC ki convener W Ratan Kumar na haikibida misi asi Moirang Community Health Center ki doctor amadi staff sing na Jackson ba wat pa loinana oxygen amadi ambulance marang kaina leitabana maram oiduna thokpani haina phongdoki Kurai ahong pung ahong gay dalayba life famlengi lamgi matangda miyoy kharagi marakta ngaihak ningay sangdana bathok lure. Thaudok asi chawrak na ngasi ayuk pung mapan makhairom taba matamda tilipati mapada layba kurai ahong pung ahong gay da thokibani. Life famlen asigi Oyeta Kundariba, Mioy Karaki Marakta, Pau, Fauna Bawat Kibana Maram Oiraga Todok Adu Tokibani Hairi, Todok Adu Asok upon Amadi Tokaning Deba Todok Tokibadi Yaukide, Wankai constituency ki MLA Okram Henry Masamak Nama from Aduda Laktuna Nakal Anigi Wata Araba Matunda, Irang Adu Fataki. Lonena Manipur Police Department ki DIG K Jenta Amasung Infal East ki Additional SP Law and Order W Kasar Amasung Additional SP Kumar Jitna Luchingba Police ki team amana mafam adu da laktuna makhataba thokhaningda ba thokdok thoktana ba thabak paikhatki Thama chupna chathagadaba environmental campaign Mahusa Ima Ningsing Thagi Saruk ama oina ngasi sport painting competition ama DM College campus ta leba ima khuntok hanbi ki sanglenda pangthokre Royal Riders Manipur na sindona pangthokiba competition atu da tonga be school gi mahiroi chama hen bana athoi hen tanaki competition atu da mai paklaba singi mana mathum lakliba jun gi tang manga da pangthokadoriba World Environment Day gi numita wangkai puja lampak ta yenthokani hairi Matang Swais the break amalauge break ki matungda Kurai Assembly Constituency ki polling station 3/27 da National Food Security Act nafsagi makhada piba PDVS ki cheng fangdre haiba wakat ki pau amadi Manipur amasung malem ki tongan be ipau sing puduna lakjage Impact News pu mieng tatuna leibiu Mayamba mukhana taram nokcheri bulletin asigi makhata ba pau miam du pizari Kurai Assembly Constituency ki polling station 3/27 da National Food Security Act nafsagi makhada piba PDS ki cheng maru ama fauba fangdabakti lairadana card fauba agent na paisin fajin kre haina National State Food Security Development Committee Kurai gi maikai dagi pen da fongdorakli loinana achum babu pamjaba BJP na luchingba lengak asigi Chief Minister na Hiram asida mityeng changbiduna Pithoktana lairiba cheng athuba matamda pithokalu haina appeal tawrakli Hiram asigi mari lainaba singna ngasi Kurai Sajor Laikai da pangthokiba paumi singa unaba amada Committee asigi Secretary N Premilana Fongdorakpada Congress lengak leiringai matamdadi Chatnaba haukraba napsagi makhada piba cheng amata Kurai constituency na Ningthina Pidri Fangfam Thokpa Cheng Fangalu Haina Khongjang Jangsiluba Committee ki Secretary su Congress lengak matamda Police na fazinduna lokap tan namsin khibagi thodok laikre BJP na luchingba lengak asi lakpadagi constituency asida napsagi cheng ningthina fanglagani khanduna miyamna nungaiba faunaki adubu laibak thibadi anoba lengak lakpadagi hena sithare haina pendaba fongdorakhi Hiramasi ki matangda CAF and PD Minister da wakalubada Kurai constituency ki cheng diu laite haina khangalaki hairi loinana DSO da chatuna khangalubada su Kurai constituency ki oina chahi asigi January fau gi cheng laukthokre haina fongdorakhi hairi hena laibak thibadi constituency asigi MLA gi PRO amana committee gi member singda cheng fangdabagi ihau hauraktanaba kihan khangan basu laikre haina pendaba fongdorakli Akoi miang bi damakta asa chaung tormang sigi lengak sina hanagi lengak ta hena sathiba pura awon ba lengak am oire miang gi sakthung je mat ba habadi akoi mikok ta kg manga pi gadab do kg manga du dagi mikok amom de kg amom ka aga mi tare leire tare takpa manga leire manga takpa aduga amuk ka su phajan bi ba masi to bai aroi haidna akoi gi committee sina thengna ba committee sina amuk thengna ba kan sida akoi MLA gi side gi PRO sina akoi de thitan dor phai tare nang Hawai thongba saning bra miang gi leader oi ganu hando u khongmam changhen ganu hai ban na chingba sigumba tor ko jenga sigi achumba pamba ai khoi gi chief minister gi mafam da khoi na thamjari achumba thigat piu achumba puthok piu
Kairen Biko Khulda Tongan Tongan Balenga Kyoba scheme amadi development project sing lakpa matamda lamdamadum gi miyamna kanaba sing adu lawmina hausi amadi khul asibu chawkhat maikai romda khumang chawsinanaba hotnamina hausi masida lamda masida lairiba miyoi khudingmak club organization amadi mera paibi lup singna punna chatmina si haina ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa paumi singha unaba amada Young Calendars Club ki secretary ai Susil Kumar na phongdokre Kairen Biko Nupi Samas mera paibi amadi Young Calendar Club Anina Punna Pangthokpa Press Meet Atuda Sushil Kumar na makha taraduna lamdam atuda laiminariba praja khuding makta hairiba chawkhatpagi thabak thoram sing asi lakpada ayetpa apanba pidana punna mateng pangminaduna punna chawkhatminana ba hotna hausi loinana karigumba ayetpa piduna lairabadi mangjagadoribasi lamdam asitani maram asina aikoi isa isana wakhal taminasi haina phongdokhi Father development program sing as a club secretary amoina koina haisening budi karbi kokta leiba club organization baira paibi amadi leiba bi prajas kwai khudimangna ama phawo yepi dana development program lakpo khudimang ekoi sajok pimina duna ekoi ama toina lawmina usi haiba ekoi wapam si bata ekoi tamjari karigumba badu dei alhom duna ekoi na lahom daba taragadi mangje gaduri se karbi kokta leiba praja ekoi khaktani ekoi da mangje gadaba ekoi sai sana gyan tamina raga lakpo development program khudimang ekoi punna ama toina ye ekoi nusi sana na lawmina duna karbi kokse putak sakhat po kungang ama ohensi All Manipur Interstate Bus Association Amisbana Logi Wangmada All Manipur Interstate Bus and Allied Transport Association Haina Ming Ontok Lamle Amadi Association Asigi Fan Lana Sizinariba Sengi Matakta Fagat Pinaba Pulista FIR Palagani Haina Amisbagi founder member Atokpam Budhana Ngasi Paumi Singh the Phongdokre Ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa Paumi Singha unaba amada mahakna makha takhibada hairiba association asigi cashbook amadi mari leinaba document ningthina thamlamdre amadi chahi mangagi audit report piba ngamdabagi maram asina hauzik president oriba L Angau amadi mahaka thaupu minariba miyoi kharona association asigi fan lana sijinaram basi khanglakpani haiki Mahakna Phongdokhibada Manipur Societies Registration Act 1989 na piba rule gi wangmada semdoktuna office painana ba thausil tawre amadi association asida leidraba miyoi kaya mahakna ngasisu member oihanduna thamle maram asina hiram asigi matangda authority na asyangba achumba puthoktuna association asigi makhata ba office barrier khanena bagi election chumna pangthokna ba hotnabada mateng pangbiu loinana hayeng pangthokani haina tawriba association asigi election asi Chatna handana ba mari lainaba singna yengsin biyu haiki Transport Association haribase biyu sida lebise masigi huji president woriba elango bimol amadi aish tarun kumar moyo humna paisa khairaga laktara mu lebise he ho base manga degina huji phobise statement o government da budokna moina huji dum season le manana moina koine che tharo re noi Sahi manga wari bisi cumbrai ne koi yengu re ada sahi ahum le wari badagi sahi manga muthat laga wari le ramne shoy bi maya mama le badagi koi na RTI ka so application thare register na so before election put it on to win haire pula makji shoy dina moina le ramne moina to bi thabak se aran ba se chum thong na ba pe na finding hana amtang inquiry to ga madu election to biu Manipur Police Male Constable 2013 batch ki Vaiva Voice Fauba complete Taukraba candidate Khara High Court of Manipur na reject Taurokpagi Thawangbu JAC for rejected candidates for recruitment of Police Constable Male Civil 2013 batch Manipur na yaning da phongdorakli amadi hiram asigi matangda RTI thakre RTI report laktriba Fauba hairiba post asigi result haidok payaroi haina sucherol asina makhatari The Cultural Forum Manipur na sinduna ngarangdagi 1st Battalion Manipur Rifles ki banquet hall da chatharakhiba 2-day seminar on dynamics of contemporary Manipuri literature ngasi loisinkhre loisinbagi thoramadu session ani thongna pangthoki amadi session sing adu the expert kayana hiramasiga mari lenena paper pathoki amadi literature gi lamda thawai yaujaba naha ahal kayana sarukyaki
Lamdam asidagi mayai ka pachinjak maru fangna muthananapagi pandamda coalition against drugs and alcohol kada Manipur na changsilakliba khongjang henna pakthok chawthokna bagi pandamda kada khangabok branch hangtokre loinana kada khangabok branch ki thopugada basingsu khankre hairi asi bahakchang amang asi ayuk nambul turelgi sagolban Bijoy Govinda mapadagi fangle hairi police tagi fangba report ki matung ina Sina Fankraba Hakchang Adu Naurem Tom Kulem Laikai Dagi Loitong Bam Tikendra Masagi Chahi Kunmanga Apokpagi Mingna Laikhidraba El Inaw Tombini Haiva Khangbangamle Amadi Suicide Note Amasu Fangbangamle Hairi Panbayai Hairi Bamiyoy Asi Haukiba Irai Numiteki Thiba Khangdana Lairakibani Hairi Nakal Amaromda Wangu Dasu Miyoy Ama Thori Yandona Siramle Ngasi nungtil chawrakna pung amamuk tarakpa dwaida Kumbi Police Station ki manungchana Wangu Sabal dalaiba ibudho pakhangba laibung mamangda miyoy adu thawri yanduna lairamba thengnarakibani hairi miyoy adu ki mamingna Amom Selmani chahi 18 apokpa gi mamingna Amom Laibak Machani haiba khangbangamle maha Kakching district ki manungchana laiba Suknu constituency gi Wangu Hainawyam dagini haina pau gi source asina hairi India ke awang nongpok lamdam da ihan hanba oina Manipur da Relaxo exclusive shop ama ngasi hangdokre Relaxo exclusive shop asi Sega Road Konjeng Hajari Laikai da Khaba Enterprise Private Limited na hangdokhibani Relaxo exclusive shop asi da Khongup amadi chapal na chingba tongan ba potlam sing yauri Relaxo company asigi manung da Sparks Flight Bahamas Schoolmate Boston Mary Jane amadi Kids Fun na chingba brand sing fangali Khaba Enterprise Private Limited ki director Thangamba Khavana Relaxo exclusive shop asina yamna hongba mamaldagi hauraga khara tangba mamal faubada afaba makhalgi tongan ba potlam sing fangali haiki loinana Relaxo company ki retail head oiriba Kewalna Fongtorakpada North East ki ihan hanba oina Manipur da mahaki company ki showroom hangliba asigi maramdi company asina athapa amadi manung hanjina leiba mafam singda leriba miyamda ahongba mamalda afaba pot panghanna bagi wakalonda Manipur da hangdokpani haibaga loinana makata na North East ki top state singda su hangdokna na bapandam thamli haiki do akoi ki showroom se ahan bai tai North East ta Relaxo se asina ahan boy doine अखोई गिदी याम opportunity से मणिपुर की दमकता दी opportunity ने हेजनिंग Relaxo की मनुंग द brand मखल मैम ले बको Sparks हाइबम ले रहे Bahamas ले रहे the Mary Jane हाइबम ले रहे को Boston हाइबम ले मखल brand मैम ले all these brands are under Relaxo की मखा दो नहीं लगी तो हाइतन Our endeavor is to reach everywhere and we feel that the North is one of the most potential markets for us. So we got an opportunity out here, the first showroom in Imphal. So we have opened it up. And we are looking forward to open more and more showrooms. At least almost everywhere we should be present. Company believes into only one thing, that is give a product at an affordable price. Best quality at a very affordable price. Matam amagi Vietnam Revolution ki luchingba Ho Chi Minh gi chamaga kunipan suba mapokumon thorom ngarang All India Peace and Solidarity Organization Manipur na sinduna Thobal gi khetri sanglen da pangthokre thoramadu da CPI Manipur gi luchingba Dr. M Nara All India Peace and Solidarity Organization Manipur gi Secretary Professor L Sadananda CPI Manipur State ki Secretary L Sotin Kumar na luchingduna laikhidaba luchingba sigi photo da laikatune kai khumda utki thoramadu Mari Lainana Wang Ngang Kibasingna Ho Chi Minh Asi Vietnam Revolution gi Luchingbo Obetanatana Malem gi Loi Chalaba Lebak Singi Maning Tamjanana Bagi Lambi Yat Piramba Fidam Ningai Oiraba Atangba Luchingba Amani Haina Singthaki CPI Thoba Local Council Amadi CPI Manipur State Council gi Luchingba Kayasu Thoromatu da Sarukyaki Hauzik Sanabagi Pau Ahanba led Haubam Kulavidu Memorial Come Knocked Out Kang Tournamenta Gopal Dev Kangkut AI School Mai Pakre Ngasi Yai School Dalaiba Sri Gopal Dev ki Kang Sang da Sana ki Bachahi Yankai Manga Amadi Home Fu Manga gi Mathak
की कांग टूर्नामेंट असि तरेट सुब लीगता गोपाल देव कांगखुट एआई स्कूल ना IWKK कांगखुट उचेकोन बुपांजिल 15-3 माइथीब पीखी या स्कूल दा लैबा RK इमोतोंबी की इमुंग मनुंग की सेंथंग मखादा गोपाल देव कांगखुट या स्कूल न सिंधुना चथरीबा कांग टूर्नामेंट असिदा कांगखुट तरेट न सरुक यारी मणिपुर कांग एसोसिएशन की मीटिंग मखादा चथरीबा टूर्नामेंट असिगी हयंग सानगदबा 9 सुबा लीगता गोपाल देव कांगखुट बी या स्कूल अमदी थांगमैबन कांगखुट अनिना लंबा तौनरगनी थांगमैबन एथलेटिक यूनियन थांगमैबन न सिंधुना ग्रासरूट फुटबॉल कोर्स अमा ngarangdagi pangthokpa haukhre mating leiba football sanroi ama oinanaba pikliba angangsingbu grassroots level dagi hauna sembi sabiba mathau tai haiba wakhalon asina mangjil tharaga all india football federation na india gi tongan tongan ba mafamsingda grassroots level gi coursing asi pangthoknanaba pauta kaya piduna lakli manipur dasu all manipur football association gi mityang makhada lamdam asigi mafam kaya da grassroots ki oiba coursing asi pangthoknari Manipur की साना खोटनाबगी लमदा ममिंग लेरबा थांगमैबन एथलेटिक यूनियन नसु ngarangdagi tha taruk की ओइबा कोर्स असि यूनियन असि की साना बुंगदा पांगथोकपा हौख्रे पांगथोकलिबा ग्रासरूट डे असिदा चाही तरुक तगी 10-13 12 अमदी 13 13 फाउबदा लैबा नुपा मचा सानारोय मरफुनिथोय दा डायसो TH तोंबा ग्रासरूट लीडर CH रविशंकर अमसुंग TH शिवदत्त यावना ताकपी तंबीबगी थौदांग लौरी यूनियन असिना सानारोय सिंग असिगिदमक अवा अनाथीदना होनजरिबा असि येंगलगा मखाताना अहेनबा अफबा थबक थौरम कया तौरकपदा सानारोय सिंगी इमुंग मनुंग अमदी लमदम असिगी मियामना मतेंग पांगबियु हाइबा वाफम डायसो TH तोंबना थमखी grassroots program sida sendan lambida tawa gi pot ama lakpadong no masigi pot sing se oja sing se phajana mai magi mentally tawna planning tawdana phajana sema angang sing tawraga di ayo ba thakta india gi khangde adi world gi khangde lakpa matamda masigi pot se phajana tawhoninge angang si grassroots tawhonge hai taragdi makhong gi am sengbam darka oi sei taruk taina 33 bo gi manung de leiba phiba ne pi ban yom sida akhoina tawraga di grassroots se Manipur manung da khwaidagi hena chawkhatpo oigadaina ainu madugi pandamda thamjani Kuntra Mari Suba State Level Age Group Aquatic Championship ta manamatum fanglakraba swimmer singbu Modern College Swimming Development Committee na ngasi taramna okre Borompata laiba college asigi swimming pool da pangthokiba taramna okpagi achamba thauramadu tha sigi maridagi taruk fawda Khumal Lampak Swimming Pool da pangthokiba championship aduda Modern College Swimming Development Committee gi nupa macha amadi nupi macha sanaroi tara tarukna gold medal kuntra nipan silver medal nipan amsung bronze medal mapan punna medal yankai mangalobangam Swimming Federation of India ki Joint Secretary BC Singh Modern College amadi Development Committee asigi Chairman Dr. K. Biren amasung UAS ki Assistant Director Ten Subam Thaubaga loinana Development Committee asigi masak naiba miyoi kayana championship aduda manamathum kaya fanglakraba sanaroi sing aduda achamba khudol kaya piduna sanaroi sing adugi tungda lakadaba competition kaya da mai pakpa ngambo oyu haina pukning thawat papikhi Kuntra Mari Suba Sub Junior amadi Kuntaruk Suba Youth Boys Basketball Championship ngasi loisin kre ngasi Model Club Chinga Makhagi sana bungta sana ki ba Kuntra Mari Suba Sub Junior Boys ki final match aduda Youth Club Uripok na YPICU lalambung bu point Kuntra manga kun mari da maithi ba pi bangam ki championship asigi winner oikraba Youth Club Uripok ki sana roi Biswanath na point kun lobangam kibaga loinana runners of Tahoraba YPICU lalambungi sanaroi Krishnachari na point taret lauki championship asigi kuntaruk suba youth boys ki final dana CYCL chinga mathak na YPICU lalambung bu point yankhai taret kuntra taret ta maithi ba piram laga winner oibangam ki match asida CYCL chinga mathaki sanaroi Robutson na point Taranipan aduga runners up Tahoraba YPICU lalambung ki sanaroi Baby Chandrana su point Taranipan lobangam ki
Manipur Basketball Association ki mityang makhada model club chinga makhana sinduna pangthokiba basketball championship asigi ngasi loisan bagi thawram aduda Manipur Legislative Assembly ki Speaker Y Kem Chan, Education Minister T H Radheshyam, Manipur Pollution Control Board ki Chairman L Radhakishore amadi model club chinga makhagi President Ice Indeshwar galoinana lamdam asigi masak nairaba miyoi kayana saruk yakhi. YSC Ngairangbam amadi Konthaujam Kendra for a Change anina khusam naduna ngasi nupa macha amadi nupi macha singi oiba cycle lamjen tanabagi competition ama pangthokre. WSC Ngairangbam gi sanabungda ngasi pangthokiba competition adugi English ngani ge supna ani dagi ahum faubagi manungda pokhiba nupa macha gi competition aduda haikruzam dagi N chingkhai ngan bana ahanba position 2014 dagi 5 faubagi manungda pokpa nupa macha gi competition adudana Ngairangbam dagi CS Suresh na ahanba position takhibaga loinana 2006 dagi 7 faubagi manungda pokpa nupa macha gi competition dana Moidang pok dagi N Newton na ahanba position takhi 2014 dagi 15 faubda pokhiba nupi macha gi competition da Ngairangbam dagi T Russia na ahanba position takhibaga loinana 2006 dagi 7 faubagi manungda pokpa nupi macha gi competition adudana Ngairangbam dagi ki Sunita na ahanba position takhi ngasigi thoramatuda Lok Sabha gi Inner Manipur Parliamentary Constituency gi member Dr T S Manya amadi Konthaujam Assembly Constituency gi manung channa lairiba Zilla Parishad ki member sing Gram Panchayat ki pradhan sing galoinana lamdam asigi masak nairaba miyoi kayana saruk yakhi competition aduda ahanba mana fangraba sanaroi sing aduda hero cycle amamam galoinana citation amamam khudol tamki Chandel gi Laikunda Laiba Nipan Suba Manipur Rifles Battalion gi parade kam football ground da Chandel Football Friends amadi Nipan Suba Manipur Rifles amasung SP Chandel gi apunba team amaga ngarang friendly football match ama sanakre District Police da laiba police amadi armed personnel amasung MR amadi IRB unit ki personnel pumnamakna Hakchang fana thamnabagi pandamda friendly football match adu sanakhibani Nipan Suba MR amadi SP Chandel gi apunba team adu commandant S Somorjit MPS na luchingki aduga Chandel Football Friends team gina TS Chamna Anal na luchingki match adu team animakna panjil mari mari chanaduna draw chatkhi Taubung Khokta Laiba TSB Rachandra Singh Football Academy da IST Summer Football Exhibition match ama sanakre Tapspa amadi Football Village Taubung Khok ani na sanakiba ngasigi exhibition match adu lenga manana sanaba match ama oiki amadi Tapspana Football Village Taubung Khok pu panjil manga mari da maithiba pikhi Zumba Manipur Association amadi Manipur Education Society na sinduna ngarangdagi Khumal Lampak Indoor Hall da chatharakpa ahumlak suba Zumba Fitness Master Class ngasi loisinkhre ngasi loisanbagi thoramda National Sports University gi Registrar Radha Kumar Naharol gi thaudang gi Editor Khoirom Loya Lakpa BJP Mahila Morcha gi National Vice President A Sarda amadi BJP Mahila Morcha Manipur Pradesh ki President K Inauk Chasu Sarukya Miyoi bagi hakchangbu masama ufana lainatina changdana thamnana bagi wakhalonda hakchang sajel gi oiba dance makhalasi Manipur da paksana khanganana bagi wakhalonda ngarangdagi chatharakhiba Zumba Fitness Master Class asida tongan ba mafamdagi lakpa miyoi kayana saruk yakhi Aroibada bulletin ki headlines amuka hanna miyamda thamsari JAC Sagol Mangna Kaukiba Pung Kuntra Taruki General Strike Ta Police ki action da miyoi ama sokle khongjang da saruk yakiba miyoi ani police na fajin kre miyam gi mahusa gi punsi da chauna akai ba punsi Janata Dal United ki anobo office amanga si new checkon da hangdokre inner line permit system amadi Manipur Sports University yauna laikhai ta da ba issue sing JDU na parliament ta photkani hari
Tongan tongan ba lup kunna sinduna Manipur da thokliba nupi angang singi matak da chathaba miot minai gi thodok sing thingnana ba taksil laduna ngasi miyang gi oiba khongchat ama chatre